Mablaw si Lola, mablaw si Lola dong. Doon kayo, Pepe ko, kay Lolo. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Mag-wish si tatay. Sumali ka na. Yay! Happy birthday, tay. Sumali ka na. Ikaw na nauli dito. Andiyan na si mama. Dali ako na ba? Magtawa. Ay, si ano nga yan si tito. Ay na si Aaron! Ay na si Aaron ah. O, isa pa daw kanta. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Aaron. Aaron, apo. Oh, message na daw. Message na. Message daw. Oh, message kay Tay. Nanay. Bravo. Chichimisan talaga sila. Chichimisan talaga. Sinama natin si Tito. Naligaw pa ka. Nagchichismisan ba sila? Batay na kay Tay, kuya. Kuya Arvin, ikaw daw mauna. Message na daw, Kuya Arvin, ikaw daw una. Magbati ka na kay Tay. Magandang tayo sa bagay mo sa amin ng mga apo. Oo. Ah. Okay. Okay, Titan. Gansum si Brian. Okay. Next. Si Tatan. Kuya Titan. Usapan yung dalawa eh. Uy, naman po. Titindap na Bati na kay Tay. Message na daw kay Tay. Mag-inuman pa daw sila. Mag-inuman pa daw kay Tay. Oh, Tito Bra. Nag-transform na si Brian. Okay, Oh, Brian, ikaw na. Nakamute ka talaga. Ay, happy birthday. Bawi kami dyan sa December. Yan. Nakakapan ka namin dyan sa December. Yeah. Tito A. Doc A. Oh, narinig ka. Mic check. Happy birthday, tatay. Ay, di pa. Hintayin mo lang kami. Oo, kasi hindi pa lang kaya ipagpatuloy. Hintayin mo lang kami. Hindi tayo dyan sa kaya naging tatay. Flying kiss. Oh, bossing. Si Tito Norbing. Tito Norbin. Last man standing.
Wala, Hindi di alam ko nagsagot. gagawin. Hindi alam ko gagawin. Hindi siya updated.